Ya, kami hormati Bapak Rektor sebagai narasumber. Mohon maaf suara saya serak-serak basah, hampir hilang. Apa yang disampaikan sangat luar biasa, menarik, apalagi yang berhubungan dengan education ekonomi, bicara orang miskin. Saya hanya satu pertanyaan, apakah dosen-dosen ini termasuk bagian dari orang miskin? Sebab dosen-dosen ini rata-rata nggak tahu bagaimana nanam padi, bagaimana dan lain sebagainya. Dan apakah tergolong dosen-dosen ini orang-orang yang harus wajib zakat? Artinya memang zakat yang biasa kami lakukan ini zakat yang dihitung dengan istilahnya zakat fitrah gitu. Bagaimana dengan zakat profesi sebagai dosen itu ukurannya berapa sih? Sehingga apakah dosen-dosen yang sudah sertifikasi dosen itu wajib dikumpulkan oleh BKS sehingga bisa membantu dosen-dosen yang belum sertifikasi sehingga dapat membantu sesama dosen. Mungkin itu saja secuil yang dapat saya sampaikan. Semoga menjadi perhatian sehingga memang di Kopertais ini antara dosen yang sertifikasi itu kayaknya udah kaya-kaya lah. Yang belum tuh kayaknya antara iya dan gak iya dia. Maka yang kaya pun terkadang lupa kalau sudah sertifikasi, udah mendapatkan honor yang lebih besar, kayaknya syukuran pun tidak kan gitu. Maka apakah ada dua golongan dosen di golongan kami? Saya belum mengetahui bagaimana di Malaysia apakah sama. Kalau di Indonesia ada dua dosen yang sudah tersertifikasi mendapatkan gaji yang lebih dibanding dengan dosen yang mungkin baru mengabdi. Kalau di Malaysia mungkin sekian juta, kalau di sini yang ngabdi itu antara iya dan tidak iya. Itu mohon pencerahannya, terima kasih. Yaitu adakah dosen ini termasuk dalam fuqara ataupun agniya ataupun orang kaya. Dia kalau di Malaysia itu kebanyakan negeri ataupun di sini dibagi provinsi. Kebanyakan provinsi di Malaysia itu ataupun negeri di Malaysia itu memilih pandangan Dr. Yusof Al-Qaradawi, iaitu mewajibkan zakat profesi. Zakat gajian itu perlu dibayar. Bagaimana cara membayarnya? Perlu ditolak segala dibuat tolakan pada segala perbelanjaan asas, dan setiap negeri berbeza. Kalau di Selangor dan Kuala Lumpur tolakan itu lebih tinggi daripada di Perlis. Jadi perlu kepada ijtihad pemerintah untuk melihat keperluan asasi selama setahun, lalu dijumlahkan, kemudian dilakukan tolakan. Jika ada lebihan dan lebihan itu dibanding dengan nisab, apabila menyamai ataupun melebihi, maka wajib zakat ke atasnya. Dan zakat ni Allah Ta'ala kata diambil daripada orang kaya dan diberikan kepada orang miskin ataupun kepada dia punya innamal sadaqatu lil fuqara wal masakin hingga akhirlah 8 asnaf tu. Dan sesiapa yang mempunyai harta yang mencukupi untuk dirinya, cukup dan berlebih daripada apa yang dia ada sehingga mencapai nisab, maka dia dikira sebagai orang kaya. Cuma bukan semua orang kaya ini perlu zakat, diwajibkan zakat. Yang diwajibkan zakat ni yang mencukupi haul dan mencukupi nisab. Kerana ada saja orang yang kaya yang tak cukup haul lagi, maka dia tak wajib bayar zakat. Okay? Ada saja orang kaya yang tak cukup nisab lagi. Kan, nisab katalah satu jumlah amount, dia kurang lagi 5 juta rupiah, tapi dia masih boleh berbelanja lebih, maka dia tak wajib bayar zakat, tetapi dia still dikira sebagai orang kaya. Jadi kaya ataupun tidak ni bergantung kepada uruf, bergantung kepada suasana yang ada dalam masyarakat setempat lah. Jadi pemerintah perlu untuk melakukan ijtihad, meletakkan yang dipanggil sebagai haddul kifayah. Had kifayah ni maksudnya had membataskan di antara orang miskin dan orang
kaya. Berapa kadar gajian sebulan dengan orang kata apa, jiwa yang ada dalam sebuah rumah untuk diletakkan dia tu sebagai orang kaya ataupun orang miskin. Kalau di Malaysia kita ada garis B40. Kita ada B40, M40 dan T20. B40 ini below 40, maksudnya 40% di bawah. Masyarakat tu dibahagikan kepada 3 kelas utama, B40 yang paling bawah. Dan dalam B40 ini kebanyakannya miskin. Kalau M40 pertengahan. T20 itu maksudnya orang yang kaya lah. Jadi dia letakkan had dan berbeza mengikut negeri. Kalau di Kuala Lumpur tinggi, kalau di Perlis sedikit rendah kerana kos hidupnya tidak sama dengan di Kuala Lumpur. Okey?